Hay varios días estaba pensando poder daros estas palabras léxicas. Hoy en este vídeo veremos palabras léxicas de fula a español y también de español a fula. Entonces, la única manera que podrá cambiar en estas palabras léxicas es la significación, pero las palabras se pueden pronunciar de la misma manera, pero la significación será la diferencia entre las dos palabras. Entonces, pasamos a ver cuáles son estas palabras léxicas que he traído para poder ampliar vuestro vocabulario y para poder también poder hablar bien el fula. Di palabras en fula que nos permite hacer una confirmación. También lo tenemos en español. Di palabras que provienen del verbo decir, también que significa wigol en fula. Decir wigol en fula. Lakar, palabras en fula que significa el mundo después de la muerte. Por ejemplo, podemos decir el infierno y el paraíso. En este mundo ahí, en fula se llama lácara, cuando morimos. Lácara en español, que significa un apellido. Aquí la gente lo tiene como apellido. Ñam, palabra también en fula, que significa, al igual que al español, cuando alguien dice ñam ñam, también en fula ñam significa come. Di doy, palabras en fula que significa rastreos en español. Di doy, compuesto de dos palabras. Di proviene del verbo decir y doy también proviene del verbo dar, que significa en fula jon nugol. Doy, palabra en fula que significa decir poco a poco o hacer poco a poco. Pero en español doy proviene del verbo dar, a primera persona del presente indicativo que está conjugado, que significa en fula jonna. Palabra en fula significa con o bien también a veces significa y en español. También puede ser una letra o bien una conjunción de coordinación. También tenemos la letra O. Palabra en fula puede significar ella o él como artículo. También en español puede significar letras también o bien una conjunción de coordinación. Legal, palabra en fula que significa árbol. Palabra en fula que significa árbol en español. Legal, palabra en español que significa en fula fewal o wonugol elawol. Las palabras en fula son polisémicas, tienen mucho significaciones. Pera, palabras en fula que significa en español matrimonio. Pero en español, perra significa en fula bareru reiru o bien rawandu reiru. Bareru reiru o rawandu reiru. Eso es decir, perra, el animal. Si te ha gustado este video, compártelo con tus amigos, con tus familias y suscríbete y dar un like para que el video llegue a más personas.